Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Медаль. Миҙал. Серебряная медаль. Көмөш миҙал. Серебряная медаль. Көмөш миҙал. Башкирский прыгун в высоту Даниил Лысенко завоевал серебряную медаль на чемпионате мира в Лондоне. Башҡортостандан бейеклеккә һикереүсе Данил Лысенко Лондонда үткән донъя чемпионатында көмөш миҙал яуланы. Башкирский прыгун в высоту Даниил Лысенко завоевал серебряную медаль на чемпионате мира в Лондоне. Башҡортостандан бейеклеккә һикереүсе Данил Лысенко Лондонда үткән донъя чемпионатында көмөш миҙал яуланы. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».